Esperanto kaj demokratio. Verda Majo. Pri Verda Majo, Hasegawa Tern, japana aktivulino, bonvole legu en Esperanto Wikipedio. Antaŭ ol aŭdi tiun tekston, bonvolu konsideri, ke ŝi skribis tiun tekston en la jaro 1943. Kion vidis en cara Rusio la juna sentema Zamenhof? Avantaĝon de grandrusoj, sub premon al la aliaj nacioj, precipe la murdon de l' judoj, kaj eble ankaŭ perfektan senrajtecon de l' popoloj, inkluzive la grandrusan. Ĉu ĉio iel diferencas de lagoj del germanaj kaj japanaj invadistoj? En la koro de Zamenhof flamis furio kontraŭ la despotoj, buĉistoj, aspiro al la paciĝo, familiiĝo de tuta homaro. Li kreis Esperanton, desirante ke ĝi utilu por la egaleco kaj sendependeco de ĉiuj nacioj, grandai au malgrandai, fortai au malfortai. Do de nasce cae nature Esperanto estas demokrata, antifascista, quamcam tiu tempe oni ancora ne usis tian esprimon. Sed supposu, kiel curva gi faricius, se dum la crescado ci ne lau irus la voion democratan. Felice la sagia cae amo plena Zamenhof tre frue declaris che li nur estas gia creinto, li havas nenian raiton nec privilegion por gi, ci appartenas al la popolo gin usanta cae gi evoluu inter ili. Yes, Esperanto ne estas propraĵo de Zamenhof, sed del publiko. Oni ne bezonas, nek devas blinde obei kaj alten iĉi al la vortaro kaj stilo. Esperanto ne estas rusa, nek angla, nek eŭropa, ĝi estas internacia. Tial ankaŭ ni orientaj esperantistoj havas rajton kaj devon aktive antaŭen puŝi la movadon. Kaj efektive ni tion faris kaj estas farantaj. Esperanto estas tutece demokrata. Do la hitleranoj konsekvence malamikas al ĝi. Post ilia pereo, nome post finiĝo de tiu ĉi milito, la demokrata Esperanto en la demokrata mondo trovos sian bonan grundon kaj kreskos pli rapide kaj riĉe. Por tio tamen necesas nia konstanta pli pena laboro, ĉar neniu venko mem venas al ni. En la libro Verkoj de Verda Majo, Ĉina Esperanto-Eldonejo, 1982. Jen nia teksto por la komuna legado 2017.